こんにちは、です。今回は代名詞に関してちょっと面白いトピックを持ってきたんですけれども、皆さん単数のものに対して使う代名詞ってきっと思い浮かぶのは it だと思うんですよね。もちろん this とか that っていうのもこれあれという意味であればあると思うんですけれども、基本的にはものに対しては it を使うと。で、今回は必ずしも it ではないかもしれないっていう話なんですよね。例えばこの動画を見てみてください。The Prydwen is a modern-day marvel, one of a kind, really. She was built over the course of several years. はい。で、この動画ではこれ飛行船の話をしてるんですけれども、この飛行船のことを it ではなくて she で指してるんですよね。めちゃくちゃ面白いですよね。ものに対して she を使っていると。で、実際私も英会話の中でたまになんですけれども、ものに対して it ではなくてshe を使っているっていう場面に遭遇したことがあって、そもそもそれが正しいのか、なので she が使われている気がするけれども、本当に she を使うことが正しいのかなって、そういうことってあり得るのかなっていうところを今回はオンライン英会話のCamblyの先生とちょっと深掘りをしてみました。で、she も使われている気がするんですけれども、heの方は一体どうなんだろうみたいなところもね気になっているので、ちょっとまずはその、オンライン英会話のCamblyの先生との会話をぜひぜひご覧ください。どうぞ。When do you add gender to a thing, right, in English? Because like usually there isn't a sense of gender in English, but like I sometimes hear people like using it that way. So it's when there is an emotional attachment to that thing between the person and the machine or object or whatever, right? Yeah, usually it's machines. I remember when I was a kid in my English textbook that it would give all the different rules. And one of the rules is that with larger objects like ships, okay, or nations, you can refer to them as she, not he. It would be she at that point. You can refer to them as she. It's just kind of a way to, it's just kind of a term of endearment, you could say. But it's not common to do that. Yeah. Because I think people really like to just keep their objects as objects and not people, you know? So, so laptops, if this laptop has endured a lot with you, you know, let's say maybe gone through a war or gone through, you know, a journey through the Andes or the Himalayas. I don't know why you would bring a laptop to the Himalayas, but yeah, you can refer to her as she at that point. Okay. How about he? Do you ever use he to refer to an object? You can choose the gender of the object, because in the end it's just imagination, right? You know, the object does not have a gender. It's neutral, it's nothing basically. So you can name it a he if you want to. Yeah, my mom had the kind of a small hobby of naming all our cars. Interesting. Yeah, one of our older gray cars from like the 80s, we called her Myrtle. So interesting name. So what if it was a small thing like airports, for instance? Like it's really small, right? So do you think that would be much weirder, I'd probably say. Yeah, to call smaller things using she? Yeah, Right. Yeah. Then would it be he? No, it wouldn't be he either. Or Just they. it. Yeah, or them. Right. Yeah, especially because AirPods or earpods, earbuds, they're plural. You know, it's just one, two, that's true. they, That's of true. course. Yeah, but if it's a pencil, yeah, Apple Pencil, for instance, or she's been my lovely partner, or he's been my lovely partner. Like this Apple Pencil has been helping me a lot. Like if that's a good point. If it's an Apple Pencil, you know, electronic, yeah, it might be on the verge of being okay to say
to call it a she. Yeah. To call But- it she. Okay. Yeah. But not he. Mm, So he's never a choice. it's just he is just not really. Yeah, it can be a choice, but it's just usually 99% of the time it's she. Ah, interesting. So if you're like super attached to your thing, like for instance, a pair of headphones that you're wearing right now, like if you've been using them for a very long time and you're like super attached to it, you could call them, well, in this case it's plural, so probably you Yeah, in can't, this case, but, but but if it's something maybe a backpack. singular, you could Yeah. call it a she. Yeah, you could. Mhm. You might not want to overplay the she, because that is over time it's going to sound weird to the people around you, but Yeah. it's fine. はい、ということでいかがだったでしょうか。で、ネイティブの先生はこの she っていうのが、he よりも基本的にはよく使われていて、使う場合っていうのは船にまずよく使われる。なのでさっき一番最初冒頭で流した動画ってあれ飛行船だったので、確かに船のに使われることが多いんだなっていうふうに思いましたし、その他ガジェット系、機械とかですよねに対してもよく使われると。で、私もこの前出した Ten Essentials の動画でもこの自分のラップトップのことを C っていうふうに呼んだんですけれども、これガジェット系にも C がよく使われるという話がありました。で、これに関して私もいろいろとリサーチをしてみたんですけれども、これは Metaphorical Gender っていうふうに呼ばれるらしくて、いわゆる比喩的な性ということで、無生物のものに関しても特定のカテゴリーに属するものは愛着を込めて C を使うことがあるということなんですね。で、その中には先ほども申し上げたように船だとか機械っていうのも入ってきたり、他にも例えば国に対しても C を使ったりすることもあるみたいです。例えばこんな感じですね。He was hoping that we could all that England and her American colonies could figure out a way to avoid a war. はい。で、他にも地球に対しても C を使ったりするみたいです。で、確かによくよく考えてみると、日本語でも母船って言ったり、いわゆる母の船っていうふうに書いて、確かにそう考えると船に関しても C を使ってもいいのかなって思ったり、地球に関しても母なる大地とか母なる自然っていうふうに言う言葉、日本語でも聞いたりするので、C もわからなくもないかなと思ったりもするんですけれども、ガジェット系、例えばパソコンとかに関して C を使ったり、また he を使ったりするっていうのも、じゃあなんで C なのかなとか、なんで he なのかなとかね、思ったりして、なかなかはっきりだからかっていうのはないんですけれども、愛着を込める時にですね、このように代名詞を使ったりするということです。確かに日本語でも、いやーこの子いい仕事してくれるんだよねみたいな感じで冷蔵庫触ったりとか、もうわかんないしないですかね。はい。することもできなくは確かにないかもしれないので、そういうところの感覚がもしかしたら似ているのかもしれないんですけれども、ネイティブの方でもし見てる方いましたら、どのように感じて、そういった代名詞を it の代わりに she とか he を使っているのか教えていただけると嬉しいです。皆さんもコメント欄に自分の思ったことをぜひ書いてみてください。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。